The earlier we realize this, the earlier every one of you realize this, the better it will be for us. Una welcome. That Nigeria is not for us. Akwai shit, akwai. Make una sit down. Hey. Yawwa. Yawwa. Wallahi, wallahi, tai. This one I dey hear Hausa, Hausa. Hey. We just dey discuss. I dey tell am say here very beautiful. Okay, wallahi, our place. See, our governor dey work everywhere. Wallahi. So, una welcome. Wetin dey carry una come to my house? Na my son o. E get one beautiful lady wey my son see. To. Una side. Na he tell me say make we go. He wan marry her. Beautiful. Yeah. Na he make us come. God have mercy. My daughter. He even carry wine come. Wow. Na gode. Na gode. Mahmood, keep am here. Ah. Ah, check am, Mahmood. Okay. Yawwa. He say na him name na Aisha. Wannan ya fi daidai. Hey, put am inside. Ya fi daidai. Yawwa. Yawwa. Go, man. Hey. Yawwa. Okay, now I don hear wetin una talk. That means say, wallahi, I go call my daughter. If I call my daughter, my daughter come here, he go show me the person one worry. So, I call am. Aisha. Hey. Aisha. Hey. Zo mana. Zo anan. Yes. Jesus is Lord. Hey, my daughter. Wallahi, Aisha, my daughter. Aisha. Aisha, how are you? Wallahi, Aisha, this Inyamiri, he say he wan marry you. He sabi how? Oh, Madola. Oh. Hey. Wannan ya fi daidai. Yawwa. To. Mahmood. Yawwa. Wallahi, you go take Inyamiri. Wetin you go take marry wife for our side here for Zamfara? Tell am. Yawwa. Charlie boy, na your mumu na too much. You be mumu. My friend. Na welcome. I see Haji Garba say una come marry wife. Now, na the requirement for person wey come marry wife for our place. Yawwa, na I wan tell you. Oh. She don already tell me. He tell you everything. Yawwa, na small thing. No, e no go cost you big thing. Na just small thing you go take marry wife for our side. Wallah. You know, our youth, they will come. We just give you floor. Floor? Yeah. Only floor. That's all. No, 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 no. Mahmood. Ah. Wallahi, you go go call our boys, our youth. Yawwa. The one wey get body, get muscle. Make dem flog am well well. Jesus. So that I go sure he go fit marry my daughter. Yawwa. To go call them, no waste time. Okay. Nwa m. Na nje nyụọ mamịrị o. God have mercy upon us. Janu. To. Mu je. I dey come. To Madola, Inyamiri. Mu je. Yawwa. Sannu. Ah, how you dey? Sannu ade. See, Inyamiri. Inyamiri, he wan marry my daughter. See, una go give am flog the way we dey take marry our, so that I go know whether he dey strong to marry my daughter. Inyamiri, you know say Inyamiri fine well well. Wallahi, wallahi. I sabi am well well. I sabi am well well. I sabi am. Hey. I sabi am well well. So, Oh, madalla. Madalla. Jesus is Lord. Yawwa. Flog am, wallahi. Flog am. Wallahi, tai. Buga shi, buga shi mana. Aisha, wait, make you flog am well. Buga shi mana. No, make you flog am. He come marry. Mana. Hankali. Flog am o. Enyamiri. Flog am so. So mado. So mado la. Wallahi. Hi. Na so we dey do am. Enyamiri. Enyamiri, e dey run. Enyamiri. Akwai seat. So na so we dey do am here. No, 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 no. Enyamiri, abi. Na so we dey do am. Na true. Na so we dey do am. Na Enyamiri Aisha, Aisha, Aisha fine.